ototebi ngaki orocheri tukeri garire itukori igoro abo konga nonya mogo ateba ngabana banyar kwa bagoserwa kore skuru oboteneneri bwe chisemi imeye chiskuru na baraboni go bakwe murungani kiagera mbabwati ebinto barachikoa abana gose endagera barachikoa abana se skuru banyare ko babakori nabo igo ase okubachi semi mbaganeti batwale chibesa chiokotenenera gabwa chinsemo chisemi mbaganeti ibinto abune ibitabu ebibaranyare ko bagosomeria abana igo no kungusana na kwanyare ko bakogotokororo abo ase abayiboli baganire ma Professor George Magoa hanyare goika ase chiskuru elinda kwa ene kibuna ayanyata ko bakagukwana hanyare ko bakagoikirana ase chiskuru echo kolende omwanchi omulire nkolenginga kwabo kirebuya emambi yabonega munalitukeliga lya Jumatano lile litukoli nene litukeliga nelia Women Crash Wednesday nyo wataite ko wisheli Mosubati onde wensi happy Women Crash Wednesday na bogo totumera SMS yao wetera enambe yuerega bwa screen yao na bogo gotonyara chinsemo chiri chemitandao chinsemo cha Facebook wetera Ndizi TV News chingero ase chinsemo cha YouTube na bogo tonyara wetera Ndizi TV News chinsemo chiri cha website na bogo tonyara wetera www.ndizitv.or.ke Team Diaspora nimete babo kirebono mambia no bare imeyo murabili amashabiki ito amatingo kabisa Dan kor Texas no ale ime yomorobilia nabo Felix Nyangweta kor chinsemo chiri chia Doha awantenga no ale omo ime yomorobilia nabo omonyakero goito omonene Kennedy Gisemba nero kora omorobilia kor chinsemo chiri chia Team Diaspora nimete no ale ime yomorobilia amashabiki ito onsipi ime yorogongoro rwagusi nabo isko yorogongoro rwagusi no batubwatete omorobilia wensa kiabono mambia toko bwaligania kegima monyara ko mogoso ime yomorobelia na mange torach ko bamanyi ngoso atori chinsemo cha magazeti na leli tukolia Wednesday erongo kwandira tuli igoro yechisemi anya ko bwate iboli ndelia sikyo maganitara ikase studio na bogo totomera liboli lyabo elinde tonyara ko batogokoiranelia baiga mashabiki onsipi twabaliganiri ko county 001 Timu Nairobi ni maite na omulime yomorobelia no mogokone bono mambia ase kubwaligania nabo igo mugendera gotinga kabisa ime ya Ndizi TV oboiga nabo obwansu bwo mugisi nabo igo chinga kitwatika ile amatukamake tosoe asobocholi obonene habarai ndoroche nigo bagendete korandia omulembe nentukoruge gase studio tawatenga eneki omulembe chinga kichionsi hekero mogoturbani omulembe nigo kwirani amagenderero magega korende manchi omoligerelia bono ningo kwali bageri gatutumere mesmes yao tumanyanga kinga kike bagokwa bwatire bono mambi ngayo bwatete koruchinsemo chonsi onye ase chinga kinchiro resigine kora chanda na bokoliskani edekoda yabo elindo nyara ko bagokonyora amangana mansu tanyara ko bakagwetera korugaiga ase studio yetu ego majumuri yetu akware ni asinjira yabene kabamona inchukuru bono bakagaro to akoro muroberi yetu mauchumbe yanyingi koja se studio tena kwabo kinane kiroberti litukuri akiro litukurigia nyasatu anjiri kwabo ngwanyora bukanya sai pastor kwero gosemelia nanda kwero gosigeta kwegena kwabo na sensame yensakia yodo korosera litukuri nako temga ki ebinto birinto chikuriria magaseti litukuri tororena narali airo burito anene kero siasa turuje abwatrinze nande muregete kabisa kadugirte matukama ko chia sobochori ndruchike mbekeke bochori amunejime IBC niko kianda niko ki aliga ndimono go chia sobochori burebosio boiga bakenya nabarai abo kuri ibirugoni go be aliganedie krobenda tuwa kereko ko chinsemo irikorra go saba menyimba basire na kuba ibirugo kitari kikiando mutinyo dana atoto omwaka oyoiga buna ndestv niko torago kumanya ali atekire kuri jinkongo inye chenze twagotebi twakorosera litukuri awe mambi yabo niko twagoteina yaya ikiyate kire ko korekana ase orogongo rwagusi na sinsi to ya kenyingi mega mashabiki tu andonse asmoberete twabori motume uchumbe yao sotome uchumbe yao ja studio ode kwabo kirande kwa robere ritko lya ubuya buna sa enelya nyora ngwanya gutuma uchumbe yao teammate ngaigwa chiete nyasimiere ngutumore amashabiki tonse asmoberete kenda gutuma uchumbe jinu ja studio ende twa mayanga kitwabokire ntoba intutueka karotora be intutueka igo pondi diraba lakini oba iskabu nando tume uchumbe yao lakini mete na jitim jetu ne jinge team following nero team diaspora nero team apana kosa nero ige team eliore kiagara mashabiki tuna mange kurwasinsemo nigo twabari ne sinjira yabene na kwatayuna mobe 90 uika omweli ona sense media gisemi na bukunya gotumali boli yao anene ekaroroje mu Professor George Magoa agote abuna aboroki wambaseri unane bamago seriwa bono ngotoko moji umugwasiri ekaragote abuna aboroki wambaseriwa
ina serikali yatumire chibeze guchi asiji school nandi boma konywana na borokyo kero baigire ebago seri buna yo muiburi go sebuna yo mubwata ni gisemi nabago tutebina ngakiro gisemi ase seito ya Kenya chigende takirigo siro ekagera muigwete no boguma bwa kongire gotuma kerengel kyao ikoraga enseria ya munenusu tumago so sensemeli ye gisemi tukwana na mangana gisemi imena isko ya usito turenda sensemeli nde studio tokwirana tokora sensemeli ya check tumago so samagasedi editko galero. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Omuliyeri lyabwe televishoni ya Ndizi TV bono nabukura ly'obunchorya bwawo ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'obwekere abaligeri lyakurwa chikaunti 52 ekyo kirasorogo nkorwa Nyanza nabo igo Rift Valley akesimi ase namba enoti 52 inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo eryotogwekere gose otutaharire ase chiabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe College ya Tenacious Harbor niyo igoreti mirango yaye guchiese bari batagite kwegera ububweni ya bwo gutumika imetegeke gusi aburukigwa bari yabubwate alama ye D nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boyo nkosomya bale chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Eyukumanya mange kubwatikana n'obukoreri bwabo batalire imuyumu chukisi asamagajo a Twins Towers rirongo lya kabire gosoba kirisime ase namba enotibere isate enoti sano na ibere nabwo kubarikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousharbalcollege.co.ke Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College college ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO. A company ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yawo asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boyiko ichigo tumike stima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boyiko drip irrigation boyiko mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirenko au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boyiko chiriya choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asugo sibia e swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache icho chigutumika stima gose sola kuruwase chibohol gose bisima uikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bagukuburia umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erangi na KTRH bakirisime ase namba enoti isano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye
Davis and Shortleaf ango yobo kori emirimo bwao ase ogotumika chimashini chekerero omorobilio bw'emisa Jumapili onye toikiranĩtie misa omwancha omurigereria Ndizi TV obwansu bw'omugusi kabamo na inche kila Jumapili asomoroberio bwa emisa Jumapili togochakira chinsa 11 mpaka enseyemo tigatwegokie asamatera yogo kunenkoro ringana ryogo segeta tosome ringana rya Nyasaye tweriganie alafu ali twegera litukerio tonyale kuyabwati achinga kichonsi aseigo na bariganirie kila Jumapili gochakira chinsa 11 chia Maragoba goikenseyemo kere Jumapili na Joseph Mokogoti ime ya Ndizi TV inyura nemisa Jumapili gochakira chinsa 11 mpaka enseyemo ya Maragoba tomocha koba amonai Peak Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na kwaonia chianga gula chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo mwito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi chisukuru ao naboigo nkokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi Ruth ase namba enoti sano ibere noti isato kianda isano isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebintu byo kolera chigosori Ndizi TV obwansu bw'omugusi Mwanju murimbi mona karonda tukubwatia imambi karonda tubwatia imambi yaboniga tutara na zemeria magaseti tugaturarora bari muri amona into simbara ya mwasoire sumuro birwensa kebona mambi kwetera sensemeri mitanda karungwa sensemeri ya Facebook page yane Eric Sura odena kuruki umbulitaro niko ndani na maya no murugyo ya Monica kwambuka akuboringa ipita mojogale sapron saro koza Richard Riten barasa na Daniel Ogonjo akwatena baso imeyumuro video wensa kenoro oribuka oko beka oburoso bwelitko tezi awdera kuruki birigo na onde imeyumuro video na mugako ye amona abana babo bagotera no abalime yumuroberio kama kawaida Thomas Omikuru abo mabachonya igwanyamira county bwa Kirebuya tu datu mwamosomi umora mamu Agnes Mokeira Elizabeth Gesare Lame Kinyaribo na kindly yatana totome ngora yaituko chiase the family of the late retired Jibu Bosamaro Daniel Onjengo Oruaru igoto tuminente ngora yitoko ruasi gatasin Ndizi TV mambi yaboniga ointo mosomi gotatu mengore yu so ase family yanya gosira late chief Bosamaro Daniel Onjengo Oruaru nara kuna Kevin D drungi ate amotondo based tuned in
koro jiseme chichabo nchale atano alimi yumrobilio kedu ni machabe atena koro chibngombe motrimes bwa kirebuya no ndime yumrobilio bwi ensa kigeli esteri koro jinsemo chiri jabo basi nyaboterere agotebana no alimi yumrobilio bwi ensa kiabono mambe amolioka na mamu mwa rangi na my habi Ibrahim na abana Clinton avan na Brighton baotano balime yumrobilio bwi ensa kiabono mambe chones nyamesa awatane karuto kumakere jestene tumakina no alimi yumrobilio kefi Kemi Sophie Motangi Korwa Nyankongo Junction watching you live mbia mogoja tenya saba seni emambi ya boniga ungati ya bali bandate gutuma SMS cyabo nabategana bali miyumurobili bwensakya abono mambia asumurobili bwensakya mbia muna sokwenda gutuma SMS chino yingo so ase page ya team ensakya abono mambia nigo ndoche Dennis Sonjari atana kimwabo kirabo kurwa naivasha ni mambingi nya satu anjeri ko bamoyo aso bwanchani bwae tiganga baigaba so imeyumurobili muzabibu group na mukeiroye Sabasi Kabori, Richard Kabori, John Moseti, Alfred Mose, John Mararo, banyareko bagosoa imeyumurobili Elijah Jogo ni gagateba topoke korwa Itongo Sengera Village na jirani Melen Nyarango na Dorika Bosiboli na Edward Obutu na Alfred Sabasi Kaiser na Obedi Obadia na Wini Mumanyi akobaganira litukoligia na inde basoe ase omorobili Kennedy Arumba korwa Mara Machakos kama Simba lya bigutu bogeka kondani kama kawa Felix Motari kama kawa kutoka Mala hadi Nyabio City tuned in Unabotambe tebi mama Beatrice Mokeira aboke akole emerimo Elioto sirie obotaka na boigontebi Brodeno na sis kwamboka litukoligia Tuabokire na Dorika Bosiboli na Kaisel na Obadia Wini Mumanyi banyareko bagosoa imeyumurobili obwensa kia bono mambia Malama Chakos agoteba ago wishelingina Happy Women Crash Wednesday mbia mono sana ase chimesmesi chino mwanyareko mogotuma bono mambia Kumajumuri yenda gutuma ujumbe yao wetera asinambe yira siskini yao na senseme yimitandao ekero tutategura kwira wikasa magasidiri tukuria rero turigire narari irubolito kerombate gaseti ya The Standard niko mbate gazeti ya Daily Nation ase gazeti ya The Standard ngana ali irubolito igoro ya umura ibikia magio diemrera murodinga uyo kurigiro kenene wetera somo bwasi miuro moja boigo numura ibikia makia UDA uyigoro mokonyi umura ibwense Dr. William Ruto nero kurigi ekerubuke bura ibwense asomwa yiga muri gazeti niga muri kirete na Raila na Ruto niko babwate getire getindi anene krobata gete gochiwafo idigose ntogenda se Ilanov goyo manyarega kubwa sentunde ntangani kumuri gazeti na nigeta sumu wikinyamana na Raila Ruto is tough task to avoid Ilanov yani ngakibabwate getire getindi kwena kibuna nkubwa oyo mobo nkubwa ari chikura asentunde ntangani ende ntonyarto kwenda asentunde ya kabiri mbane bakuri bro kurende babere na ba murikire manana kibons batakere wesuguma ele kwera kibuna nkonyora bari chikura se around ntangani kona no muri kibuga seti na muri kirete buna ebinto bina bigenderete korekana ekero geopinion bolsigo sokiwa buna ababere nigo ba enderete koba ange oyo moni gakubu yonda ase jikura chingi osase chi percentage enge ase igoro yemia enke wana sate wetebuna kolengana na Raila na Ruto ekerobade neck to neck goseba ko babwana ine ase egekeke oikabono bonsi oyo mogati yabo oikabakore igasengongu elikwene kuna ba Kenya anne bali batara decide bali batara chorango bawo chwakera chigura basoire ase eitobo mu wa Kenya kwanza osomo obwasimyo ra umoja umuri kwasedi na murekeretena kya babere bawo chokore gasengongu asama tukaderte 25 no mu gucheso bochuri bonne ebu mwaka oyoiga ainaro hairo naro egaseti The Standard etuburito litukurero boiga bunindo chimuraibu ense Uhuru Kenyatta na bona na kia chakire komo campaign tene ni umuraibu kia magio Raila Murodinga na mata karua se atebete litukurero na Raila ne rwanyarga ko genderedia chi project chiri akodire asensi yetu ya Kenya igatebe ba Kenya tigaba sire Raila Murodinga oyo numuraibu ense Uhuru Kenyatta orekanete litukurero ekera atebete buna inche buna na ba poliri munyare moko mosira Raila Murodinga ekiagera nere obwate amarro yense go chiense ego chibosio
ekiagera njengo kurande tamu yane na kogenda kakulende oikatutige Kenya ase amagoko amaya oyu no murai bwense urukinyeto nyateka ukwana yuli tukorigoro ekiralinga sensemeli ya wananchi alinga sensemeli ya mwingi level 3 ekiralingo igora enyagitari ya mwingi level 3 asensemeli gosese county ya Nairobi ayuna rairo bortaboigo asikatite yo nimurekerete igoro yensemo eri yegiskuru ngakibona abarimu abanene banyarire bahwati womotu anekro giskuru ya tigwegoru anekro bogi baboga ndeze gokonga namaguri yebindaga ndeze gokonga anena ari yendagera igondo gigori rigo chasobe imitorona arariaya abantu banyarire bagwetera anekro giskuru gigore tu kerobo no bogi babonyarire bokonga namaguri yebinto ndeze gokina boige gaseti ya testanali nimurekerete igoro nakyumuraibwe kyamagia UDO yuro mokonyi bumuraibwe ense Dr. William Ruto nando kuligero gwetera somo bwa Kenya kwanza naki atebiruna geopinol poll chikuruwa osingotangine ase ebirengererio bya Kenya ase abakenya urajwa kirchukura nikabona atebiruna yaya obuno bolimo era mochiribuna abantu mbare bakare kwenda likari babeka mangana buna oyonero utangine oyonero siegete oyonero namba ibere sinamba isado era atebiruna yaya tigaba Kenya bamwechi tariki chirikianda omotinyo gatano gatatu omwaka oyoiga boige gaseti atestana nimurekerete igoruna ki eden goseri kabeso namangana kabeso namangana anyarire gakurigerirwa aseregasi yumurai bwense urukenyata ekarari getigo chigokora chintunde cha ibere uno murai bwense ya Kenya indu junya digari ya CBJ 14 na 15 na ki edeni goseri kabeso Kenya bwate yeire ebintu gotakorekana bya sense yeito ya Kenya inaro airo bolito asigaseti atestanali kodento chikugora kochimetoriri asobogari ingoligereria egazeti ya Daily Nation nindoche engana yanyari kobage koegwa obulito asinsemejo abo ase omurikibwe gazeti yagotauna Uhuru nigarenge omororo ase okoligereria bali banyate kwa bagokora amagoso ase serikali yaye kone nigatebire omokonyi boyo koronere kiro kyoburayibense wetera obomo bwa Azimio la Umoja oyore Martha Karua taligo chigokora checha na chikwaneki onyari kobaka gusiba abaibi barachigotoka ase serikali baranyara ko bagoswa asobogambi omotienyi ogochani gatebire teneni erina aroche amangi kagokorekana ase serikali yae kurende akabomorora tachiti koimoki getambukiro kebwenete ayona mangi naboko yarigire ase page ya gatano na kabere oiga ase page yo yentangane ni gomurikibwe gazeti anyari ko bagakumurikira ngaki ogwetana kwa Uhuru na Ruto kwanyari ko bagokoreta ogwatananika ase parliament ose ase ebunge eyemagega yokorangerirwa ase gochigotwara egeikaro abo ase ababunge babwenete gotwara egeikaro korende omonogeri bwebunge Justin Muturi niganyate ko bakagotugutera arengane yo asatebetebuna konyara geikare kingera ba gazetted ase page ya kane ndo chikoigora elinde tonyare ko batogosoma ase obwime mono korende ase page yo yentangani nigo omurikibwe gazeti yanyare ko bagakumurikira engana yo gotibongo kwa basubati ase butukibokoroki abasubati 15 kera lituko nigo bakonyara ko baba gotibongwa eyemagega yo butukikoroki kurumwa koriga gosegwetani emitinyi 12 yetire ase toikero motenyo igo gatano na kabere nigo gwetania abasubati chiribusano banyare ko bagotibongwa emeyo muchi o Nairobi ayina mange ntuchikugora ase page ya 11 elinde tuimanye amange oigo ase page yo yentangani ndoroche ekegambero nigo kenyere ko bakego tuguterare ekina Kenya to ko bagikobekwa ase ekegambero ekyo ekikegoteba nayo koronere kirogo kyobo governor ime county ya Nairobi Johnson Sakaja gweterekia magia UDA anyare ko bakagoteneniwa elinda chikorwanira ekerogekyo bona nigo ekigambero gyatebirenga mbabwati borori boise nigo sembabwati evidence eyare gotebanga nigo tabwati degree abwate
ne fake bono nigo tuchikuligereria amang'ana yo ase page ya 5 na limo oiga ase page yu yentang'ani nigo murikibwe gazeti ya nyareko bagakumurika na kichingwana cha bene cha renge litukorere abarwanereri bekirogo kyobo governor ime county yo ya Nairobi cha kolekanete na boigo na Sakaja Johnson Sakaja na Polycarp Igathe ekero barochikanete bakorutera na chinsase nigagotebanga ochingwane cha bene tichiarengete ekeruge kikyobo governor gioka nigo bali kumurikira abarwanereri ababobora ibwense oyore William Ruto gwetera obomo bwa Kenya Kwanza Alliance na boigo Raila Odinga gwetera Azimio la Umoja ndochikosoma ase owemento manyana naki chingwane chichenyete ko bachikoleta engencho mono ase abarwanereri ababekerugo kyobora ibwense boigo ase page iyo yentangani nigo murikibwe gazeti anyareko bagakumurikira engana ya bajumbe koira ni chi million chenyete ko bachigwa kanugo cha sebale esenjere tabwenereti nigo omurikibwe gazeti yatebirenga 460 million nigo chire ase amaboko y'abajumbe echichibwenete koira na gochia ase eserikali boigo engana nero imurikira ase page yo yentangani naki vice chancellor ya Kenyatta University ya nyareko bakego Syria egasiae yo manyikante na professor Wainaina magayo gotoke kana kweswana ni ana mangana yo bolemo asinchera etabwenereti mangana yo ntochiko yariereria ase page 10 ainairo aire oborito ase egazeti ya Daily Nation page entangani Hekero mwanju muri okonganjira kwigara bona gaseti the standard go jimeni ngo ira ikase bija gatatu asebono riberera go sekimino negatindi yaje gikone kwa ase University ya Kenyatta University anene ekero bukuruganu bwanyare bokoreka ororo ekero bono body rietenete masoma sense meyo yanyaldige ko suspended gusike go tenenwe cancel rietenete masoma University yanyaldige go tenenwe hamono mo files chancellor of University yu anene ekero riberera riendete kwene kigoro yeke kemo ase University EU esdet ko serikali ngobono yirite ribaga lya bene na gokora mangana yugo sigoire getambagero na kora abatenenie council iyo amo ne vice chancellor bwe University EU elinde kura aligereria amangana yu alingete ase University yote gwasomera mangana yu asense meyo ngakibone vice chancellor Bauro Wainaina anyarete gakora tebuna kora tenense motora aligeri tura koro bolingoli na bogwasomera sebeji ya gatatu gasedi ya standard boga sepeje iyo nemureketina kekyombekeri gekoraria omoremba sense yito ya Kenya gosikeri ko bigonye kende National Cohesion and Integration Commission NCIC Kenya rige kubulia ba Kenya koba abamotwe gosebali koba motwe asokoraria omorembe karadonde kwere kwenda sobachore bonne ebu mwako yokolengana no mosio bwikyombekyo sikita ojaro ngobona bodi abakenya bujugwe sokia asomo baro oigoro mono erigwa kira barai bali baraleta monjori asense yeito ya Kenya gokwana litukurigoro ekeranya alitega kuigora amangana National Peace Mediation Team ase county area Nairobi nigo sikitate tabuneke ekyombekyo nigo kendete gokorega asi ebyombe bide erikwena kibuna Kenya ngokorere chikora chabo asomorembe na asobwasioko eri botutukanu bwende bwensi mbochigwateka ase ense ya Kenya kango goikia sebecha kane ningi muregerete igoro na kibono abo serikali nyarige kuboli chiamate chidichanya chigotama kurwa sense meri ya Baringo koira na ororo inda borkyo banyoli bakonyoli baga aliyo kuira na gochi ase jiskuru kolengana anomo county commissioner bwense meyo abli sak jeldeza nigobona aboliria jiamate tamete kurujinsa majirja Baringo north na Baringo south kwena kibuna omore koira kinangwera na bale ekiagara omorembo majire korokana koira na asense meyo umwaka ose tamu yaeta niga borokiwa ange chimi sano isito batagendera na masoma bakolengana nigo batamite kurwa asense meyo kerubo sagani kwari gokorekana nababegu bali bara asense meyo gosane bamekante bna kipandit asense meyo ya Baringo konende kolengana mo commissioner ini gate no morembe oiranire ire asense meyo igo abantu nabo bakwirina gochi asense meyo boigo ase bijinere murikirite igoro na kibono
abalimu abanene banyarire bagotigara asumu ichano monne gosibata maitingi bagokora anekra borkiwo bairende gukyase skuru ekrobo gima bwendete gokina mono korengana abalimu abanene gosomori kweseti namurikete buna bali nigo bagotebuna mwana taenda ne skuru fix mbase ali umwana kurinde nakyo mwana akuragera se skuru ekrobo gima bokongete ekrotorochi na nonye nerigori ryechingende rigori ryechibando rigori ryomugati rigori ryamaguta rigendete gokina mono ekero omaguta erita chirite merongo ebere 20 liters amaguta ali chiribu isano nesuto umwako yiga kero mugati bono ikire gishiringi shiringi 60 shillings ekero turoji na chingende bono chia kindiri goli chia chire ange 90 kg nigo chikare kogorwa 10500 ige bintu mbikongete asiyskuru ego bono utakwe somera na kia bantu bamanene batebiru ne bintu kujibiro kubakongera abaiboli imbaraka na ficha abaiboli mbaimigire naboko esomera sebeji ya kane gaseti ni ya te standard kirungu kwero wika sebeji ya gatano nomo inde mai kwa fude nera gendere ni elina ki wajakoya nere ngaki wajakoya keraso eta sekimirano kyubura ibu enso mwako yoiga na ki aireire kosina ki achenjiri matrix yeti kura acho mwaka oyoiga igotegwa somero rena naki ya chenjiri muri gwese tena ya nere nabwate bali bakumosira bake nanda ise kogenda buna gendeta igo nabokenyira enda seliran igo monte igo chikobwa asentunde ende entangani eyirete buna uru eyirete buna raira na uru raira na Ruto goikaba kore ega sienkongu endi kwena kuna bali batara alisa idingo bagwakera chikura ngwakera bale eita Ruto ose raira eline nto enda se eranofu umuliki wa seti namuri kitabu anene kralgireti umwaka 2017 akariye na kiopino reports ya gokorwa na ndenga kichikura chiagetwe gakiyo raira ni gale gotangana ase meronkene na kianda ase mia korende tacheti kuire kerogo kero chikura chiagetwe nigo bomo boli bwa chupiri bwa nyorete bwanyorete 54% ekero raira jete konyora 44% gona aboni ngamne murekerete na kiraira tangaine ekera bwate 42% Ruto agatwara 39% wajakoya agatwara inye ase bali batara amanyanga ibawuchwakira bale ase ikomi ase mia goto chikumurekera ayo osekero uteketukwa somera samangi gore wajakoya raira na Ruto naboga somera sebeja gatano mega tukwerere ngija sobochore bonne bumwakoyo ngorierea egazeti ya Daily Nation epeji ya kabiri ni ya gatatu nigondoche ebicha ya umuminyokyo yo mumanyikaine na mo fara niganyare ko bagakwerera ngakyenyate ko bagakwenyora asichinsemo chiri cha UK ekero areko abwate interview nigakonyora tebiringa nigo abaiboli baye bamuigeti chinsemo chiri ekyagerere no umuibura kuruchinsemo chiri cha Somalia semi kurukunga Mogadishu korende bana niganyare ko bagakoru oroboti oronya asagoteba buna niganyate ko bagakwenyora chinsemo cha UK maiga yumusubati oyomo oyo atamo manyete komosoya segari yae nabo komoachi documents echicharinge fake nabo komoira goikachinsemo chiri cha UK niganyare ko bagakorera buno musubati oyu anyate ko bagagotishero bugima bwaye asanyate ko bagakomoa egasiengongu elinde gokora nabo komoro kichibicha che family yae asale komoteye nyatari gokora buna komotebia family yae nigo yaringe ase akongu ono omuminyokyo oyu onyate ko bagako kagoikachinsemo cha England kabuna refugee wose buno mukimbisi nigegete chinsemo chiri omwaka bweri bweyemo mikianda merongo kianda ne tato akanyara ko bagakorokia ekego kyagyo kuminyoka akanyara ko bagakoba omubui o 5000 meters asichinsemo chiri akaegwa title ya European Junior Championship ase omwaka bwechiri bubere neyemo weko mwaka bwechiri bubere na isano na ibere nigo akolete yo gatano na limo ase amamnyoka akolete akolekanta chinsemo chiri a World Championship in chinsemo chia Osaka wega so mwaka bwechiri bu ibere na isato nigo anyata ko batachi guikirana ase amamnyoko ekyagera libere randi anyata ko balikwanekirwa ase chinsemo chiri chia Beijing sama mnyoko akageire gokolekana ase omwaka bwechiri bubere na 10 niganyata ko bagako minyoka ama minyoko a 10000 meters akanyara ko bagako break record asabete umutangani naboigo akanyara ko bagako enyorera e gold gotaka kumanya omugano omwa
faraha nabo koyenyora ase egazeti ya Daily Nation page ne ya kabere nabo igo page ne ya gatatu ingorigereria page ya kane nigo okomina na gose okongusana na egati ya Uhuru na Ruto kwanyareko bagokoreta obokongu ase banyareko bakoeneki ogwatananika ase ebunge eye magega ya egeikaro kiaganiri gokorekana ase omonogeri webunge Justin Muturi anyate koba kakugitugutera ale ase atebete ngangera nyarakoba kekoba gazetted waigo Junet Mohamed oyo rokanire gosira ose oyo gosira umurwanireri wekirgo kyobora ibensera ila Odinga nigatete buna ebunge nere korosi amachiko nabo igote koba entangani gochaka kubuna amachiko ekyagera egikare kinigo kyanyate kyaganire koba gazetted elinde ababunge bachikonyara koba bagoikerana ase chinsemejo waigo niganyate koba kagote ababunge banyara koba bagoikerana ase chinsemejo abo nabo omonogeri bwebunge Justin Muturi achete koiwayo ekyagera nigagusira omosike Ruto ase chikore chiga akanyara koba kakogetuguterale elinde gechikoene kibuna kenyere koba kekoba gazetted ase batebetenga egikarekyo nigo kyabegetu elinde gochikoroki ose gochigosira oyo koranekero kyobora ibense gweterekia magia UDA oyore omosike William Ruto aina mangena bogwesomera ase page yo ya kane waigo ase page ya gatano nigo toroche ekyombegete ntobo chori nechimbebe IEBC nigo kenyare ko bage ko enekeli abakenya bachigotwara network erengia chinga kiechiga chiobochori niganyare ko bakagoteba chi center elweyemo emyeyemo na 10 nigo chibwate network ya 3G na boigo 4G asanyate ko bakagoteba nigo barachikweneki obochori banyare ko bogokorekana ase enchira enunge waigo ekyombegia Communication Authority of Kenya nigo Kenya tako bage ko enekeli gosige korwa network yabo bachigutumika satellite ase chi polling station echo chi center echo elweyemo na emyeyemo na 10 echigotumika technology ya satellite eyemagega yo munyakerogo wa Fula Chebukati wateba nigo babwenete gotumika network ya Kenya Integrated Electoral Management System kits ase batebetenga nabo barachikoeneki breakdown korende ekyombekyo ya Communication Authority of Kenya nigo Kenya reko bage koba network barachigotumika asoko eneki buna banyare ko bakoirurukia amatangazo yobochori obonene buli busyo tobatigana nayo nigo tokenda ase page ya gatano nalimo ase ekegambero Kenya reko bakegotugutera ale ekinagia Johnson Sakaja oyokoranerekero kyo governor ime county ya Nairobi magega yoko ekinaga bose bare batebanga anyara ko bakagotangwa tabasakuronera ekiruge kyagerta bwati amasakara aisaine waigo omonachi ekina abosi bekegambiro yomenyekanite na Anthony Merima niganyata ko bakagoteba mbabwati bwane boisaine wetera engane yo ekyegera IEBC tebwati mamocho ase okomugani gose ase okumubeka Johnson Sakaja asokorwanirira ekiruge ekyo ayo namangena bokwenyorera ase gazeti ya Daily Nation ase page ya gatano nalimo waiga se page yoyo nigo emurikerete naki oyo kabere omugavana bwe county ya Nairobi Mike Songo oyo koranerekerwa kyo obugavana ime county ya Mombasa naki kinake ekera chikona choli tukolia rero ase bago chikoikaransa bana chiki na batatu bago chikoikaransa oyore Justice Olga Sewe Steven Gidinchi na boigo Ann Ongincho bachikoeneki obwene bwenganeyo naliri tukolia rero Songo ngumanyare ngaki ekina kya ekera chikonyara kobage kona chase gikarokera chigotwara ira chigotoka aseli tukolia rero boigo ase page ya gatano na kabere nigo abara ikoro ase chikanisa banyare ko baba gwesoke na boigo gochora committee y'abantu 14 abo barachikoligereria naki obochori buranyare ko babogo korekana ase baganirie abantu bonsi korandia omolembe na boigo koeneki chibura burunchiranyara ko bachikoenekigwa ase enseito ya Kenya boiga ase page ye ni marikaritenga ki
Matha Karua ekerara soya sobogambi na kiara chikoene kibuna onyare ko bakagutugutera wesiga gosiba abantu baranyare ko bagotokekana no bokurumi ase obogambi bwa kiarabe omukonyi w'umurai wense ogatano ase gotaka kwemanyera amange nabo kurigeria page ya gatano na limo nabo page ya gatano na kabiri turenda somutu moko tokwera na tumaye kwera na sintunire ya kabiri ya magaseti. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Orogendo rw'iki kilomita cy'intambe nigoro tagitokweroberia utarachaka bwiyariganiye kigima eliyo kogosoka oikeraniye eganka yao asumuru buryo bwese abarya yobonjorya nigo tokuryeria inakiekerengererio kegunchuka na kobemeremo iyekorete ngeria yakira lituko bono Frida Kirbo nigari asisabaria yogo korentera abantu baria bachagete kurwense bakaremereria gwetera makungu ao na bono nigo bagendrete gusuka busyo umerana nere kira rituko lya Alamisi inseye muninusu ya Marukoba na boigo mwiroro rituko lya Jumatatu chinse isanu neibere cha Mogaso asumurubiriyo wesabaria yobonjoria imeya Ndizi TV. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri mijumu chukisi eko nibintu ao vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Kero muntu nabwato muganoye kurweibolitwe goikasa ikireboniga kurenden kero igentekemo kebwatana numugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo nomukia bwogwe tomakigima ekerengekenene ky'umuruburyo bw'omuganone n'okurwo sigeta buchia sumuntonde elionera nyare bwetoma gwekebirengo by'igoro Brighton Makori nigairire ribagerio nagwisaransa n'abantu ao eriogo korentera emegano yabo rituko rya ijuma chinsa ibere cha butuko na boigo moiroro rituko rya Jumapili chinsa isano na isato cha Mogaso imeya Ndizi TV. Ine aye no mwana siasa okoria ikirogo bono tibwe chanda eduka Kisi Brands twachire angenaye enyorere ebintu bilia organitia se campaign yago aiga aseduka ito ngo print tore chi t-shirts chi hoodie ama aburi chi kobi chi banner chi reflector chi poster 3D signage chi lightbox boigo ngo kora tore vehicle branding gatia yande amange tibwe chanda kogendare no tore angenaye aiga somo chiobo songo ayegonsi pi niko nyora aseri gori lya mubuko tostarere asamagacho a Uhuru Plaza ekoroba ya kabiri boigo nabogo twakira esimi ase namba 0727 026 368 gose 0724
297 565. Kisii Brands Creative Printing Solution. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Memano majumure karanda ta goto bwati nande memana karanda ta kubwati murobir gwensa kya bon mabiti angwere no ikasa magasite ngwere ikase bejata no kabere kasetine ya testan ya sebono murai wiki makia UDA bogoro mukonyo murai gwense Dr. William Ruto nando kolikero kiburai gwense asentunde yiga Protokana sopa chore bonne nigo na tebiruna opinion polls jigo sokiu nigo jire chubori mokorenganere niga tebiruna nigo chigo sokiwa eligo favor go seko sira umurai wiki magi UDA murodinga uyore kuligero witira somo bwasi miuro moja korengana Ruto niga tebiruna ere tari wanchana na mangana yonyara kago sokiwa bwangoiga nekyombegergia TV Trends and Insights Africa ero kande otebuna yaya ere ta wanchana na ande erarujina nero tangaini korengana nera atana ya robotiruku rubwatukwa ni gorore urubolimo asaburi abakenya batiga mangana yukubwate mangana yukolende baligire imbara ikibago cyochora karobagwa kachikura omwaka uyiga Ruto yukwante ritko yukwante se ritkuri gora sensemeri ye county ya Bungoma nigateberuna ere nere nero lengete kuchikobo murayu gatano bwense ya Kenya egerate tebuna ere onde tayo ugochikumutanga tabo murayu gatane kegera abakenya nigo baamwire gozigose nigo beruri gochikumosira nakwenda kubnanko irare kobo murayu gatano kanongwenda wikasipije gatano watoto niyongurire murayu beke magio murera murodinga uyu kuri kureka nere witra somo bwasi miro moja nikagenda te kobasanse media coast ekerate tebuna ekerate tukuri gorbale ngasi county ya Taita Taveta ekerate tebuna nigo chikwene kunense me yunko sirero mo bwasi miro moja kurengano muri kiwase niga amurike tuna Raila niga rasense ya coast wa campaign kurende akini ekero libirende te kwene kiwa gati ya ekero ya rekene bunense ya coast niga bantaba ke bago chweso kwa kachigura boigo libirende ndiro bosoko ngusana nankoro gati ya badiba kuri birogo awo asense meyo na nene kero roboti rwa nominations ose badiba chodru ko abachore basekia magio DM ba rekandimna abandi mbade batike tusko asebono ba rekandina ba kwengusa guchimaye goraira no ara sense meya cost karendete kwa kiromo bwasimyo ro moja campaign nere gwa kiri campaign ko chorko mura yugatano suko somega city yo na bokuri orore ninkikirire abanta bankoro sense meya cost bairane magana na batari juwa kachikura kono muri kwa seti ni gamuri tebuna abantu batakirwa soka ni batakirwa soka 70% kulinde nigo bare ekerengo nigo bare 50 isano ibere asemia ekerengo kereke kemono asense meyo na hapo iga sepeji ni muri kirede na kibona babwata ni baba mabwasi miura moja asense meyo sebari bare nga sense meya cost banyarde ba ukwanera igoro yeke ginga umura ibeke magio gia UDA deputy mura inando romokonyi mura ibense Dr. Ruto abwata sense meya Taita Taveta eke kinge kerege chieka chiri bubere chimisano bono nigo bakwane tebuna bakoire serikali bachikurigireri ekegingeke ngakyumura yuya kenyorete Ruto niga singireo tebune ekegingeke niga kenyorete korwa uyu kabeiro mubunge bwensemeri ya Taita Taveta Basil korende nigo korono mobos miro moja bwatebuna nigo bogochikurigireria ngakyanyorete ndemere bina gotanyorete asenjere ndonge serikali iri ekegingeke na korera emirimo ye serikali biga sebeji 10 nigemurekerde nigorom kibo kiama kia UDA Kenya de ke wachara nominations asabangi bakumeti bakarana barbatanya orete bare ase nominations batajore tuba ababunga abachore abasenta abachore osino naba MC abachore kude basomera nabo kiama kia UDA manyengo chore tunanguru ase county ya Kisii nabo konyora se bechi yo ya 10 asingo kore bechi yo ni lina bono nigo monogari kwe bunge nene Justin Muturi anyarire kago koli igikaro osini anyarire kago tige kokora kotarangiri igikaro gyata kiriko korekana litko ria rero asense meri yamagaje yebunge anene kariga set notes zanyatike gosoka eyare kubanjera gutwara igikaro ekigo tegosomera nabuga somera ACBG ye kopika sedi ne ya standard
ingorigeria egazeti ya Daily Nation page ne ya gatano na gatatu indoche omurikibe gazeti niganyare kwa bagako murikera engana ya yo kabeire omugavana we county ya Nairobi Evans Kidero ase ababisaba banyarire ko babako na cherwa ekina ase banyare ko bagosibwa ase miaka 12 osegwakana fine ya milioni 15 na isato kubatekana no bukurumbanya takoba bako enekigwa ekero omugavana we county ekero yo kabere omugavana we county ya Nairobi arenge ase abisi nyare kinekyo nigo Kenya takoba gikona chwa ekero omwaka wechiri 2013 ekero ba omona cheki na Kennedy Bidali anya takoba kako getuguterare esauri atebitenga evidence ya rengororo eisainera kiri korinde bono iganigo ekyombegia EACC Ethics and Anti-Corruption Commission Kenya takoba gekokora obotuki na konyora obwene asebegetigu bosibike gambero nabayo gotoki kanani go banyata kwa bakoli chibesa chie serikali chiarenge chimilioni milioni yemo chiribu 12,500 ekero banyata kwa bagosoa ase obogambi emagega ye obisi yo ye serikali kuba etenda yo go supply chidirisha chichare konyara kuba chigo kora obwagachi ime yo obisi yo ase enchera etabwenereti gotaka kwimanyera amange nabagosoma page ya gatano na gatatu onyora mangana yo ase obwime mono korenda ase page yo ni mulikerete omoteneneri bobo chenu oyole mutaikagwe ngenchanyare ko baga kumulikera na kichinye gitali chibwenete gwa kanali deni babwate ya KEMSA wetera technology ni kanyare ko baka ko batebi KEMSA nigo banyare ko baba ko ba amalio ko kolende mbali gwa kana besecho nigo bwenete ko soa ase system yabo banyare ko ligere na KEMSA yaba etamalio na chibese iringa banyarira ko bagwa kana boigo kerale ko kwana litukole igoro ime county ya Nyahururu ase enyagitali ya Nyahururu Referral Hospital nigo anyata ko bakagoteba chibesa chobo chenu nchibwenete gutumika ase chi project chibesa chobo chenu ni chibwenete gukora egasi yobo chenu ase chinyagitali erinda kwaneki obokoleri obuya ase chinyagitali icho takagwesomera mangi na bokwenyorera egazeti yago ya Daily Nation page yoyo ya gatano na gatatu kingo so ase page ya 10 ni ondoche naki vice chancellor ya Kenyatta University yenyere ko bakegotoki kana no mochando kubwatekana no bole mubwanyare ko bakoleta obokongu Professor Wainaina nigoli tukoli igoro anyata ko bakagotiga emirimo kubwatekana ningane yanyare ko bakekoleta liberera mono baigo chinga kicho nigo bulldozer ya chete gotagora enyasi eregati ya Kenyatta University na baigo KTRH and not KTRH Kenyatta Kenyatta University Teaching Referral and Hospital ase chinsemecho ase bachete gotagora enyasi yo ere egwatana na enyagitali yo nabo igo university yo nigo banyale ko bagoteba bagochikoeneki obotuki kera bagochikokora obotuki nigo abantu mbaroro baganete konyora ensemo yo buli mobo ase KUland yuere etenene na World Health Organization baboneta banyore 30 acres Africa Center for Disease Control babate 10 acres nabo igo Kenyatta University Teaching Research and Referral Hospital babate 180 acres nabo igo Resettlement of Squatters of Kamai babate 190 acres nigo obotuki bogenderete asoko ene kibuna engane yo obwene bwengane yo otaka kwenyorera gazeti yago ya Daily Nation page ya 10 na bokonyora amangana yo boiga se page ya 10 na limo nigo yanyare ko bagekoroki obotuki naki abasubati gwetani chiri bwisano imeyo mucho Nairobi banyarira ko babagotibongwa ase omwaka oyomo nigo obotuki banyare ko bakoroki ase bina byanyarira ko babikolikigu abasubati chiri busano chimisano 35 na kianda nigo banyarira ko baba ko tibongwa nabo igo abasubati 52 na babere nigo banyarira ko bakwenyorera oboroire obobonene bwechaye
HIV nabo igo nigo abasibati emie yemo nabane bakoba molito magega yo gotibongwa gotaka kwemanyera amange nabagosoa ase page ye 14 onyare ko bakogosoma ase obumemono baigo ase page 12 nemurikerete ngaki chingwana chiabene chenyete ko bachiko kwarekana ngaki Sakaja Johnson Sakaja nabo Paul Kapuigade banyalita ko babagosokia amangana anyalita ko kagoncholi ebirengeralyo ase abamenyi be county yo ya Nairobi ase chingwana cyabo niga abamenyi besemeyo barorokanire gochikoligereria inkiama kibago chigosira gosembarwanere kibago chigosira anene mono abakuranira ekirukyo baraibense oyero moske Ruto nabayigo omoske Raila Odinga ase chingwana cyabo nigo banyatako bagosokia amangana anyareko bakago kwarekana ase county ya Nairobi abo ayanyareko bagiye ku affect abamenyi bensemeyo butaka kwemanyira amange abakoligereria page ya 12 Hekaron ligetigo kora kurwasiga sidi standard hase page 10 nigo Raila nerora jigo kole mirimo ya ne inacha kede oyino muraiwenso kwana urukinyada tegwasomerna kyata yatabuna ingia go sire Raila tegwasomera se page 10 karate buna Raila nerora kole mirimo eli acha getie se page 12 ni murigetuna ngakibone kikambrika nyaleke kumosiba oyo kabaire Nairobi County officer wase oko ase chibese chibilioni combination eseto chi atogete ka ose ejija tumugete bobe nabo somera se page 12 boigo ase page ine murgete na kibone kina gya sakazi Kenya dake go tuguterwe dirisa na kwena kina bono song Sakaja Mike Sakaja Johnson Sakaja yukurikiro kibugabana se county ya Nairobi kina kia yigoro ya masakara masomae niko bona nyoro mweso maega yuwanjirwa gose kini ya tuteretu isiko no muchasti Anthony Mirema oyoda tabuna ama audio irede kine kyo tabwate bosaidi boisa ine kwera kina songo an kono kina Mike kono kina Sakaja tabwate masakara isaine kunende bona songo an kunende Sakaja niganyoro mweso unangujar kurikiro kibugabana se county ya Nairobi harara sika sedi ya standard na mangaroro lakini bokwe nyode copy ya bono bwesomera sobogale page ya page nje nara yunagochutira se mambia bono nara itobate ase amagazeti ritukolera kolende to basako skato basakanyagera ikoraga ense ya mongoira nande na mangana amaya Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Omurigereria bwe television ya Ndizi TV Vono na bukura y'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Igundwe siri ya kutembea na Mungu. Enoko alitembea na Mungu na hatimaye akatunukiwa umilele. Haleluya. Kanisa la Gospel Embassy chini ya mchungaji Murwabeli limetembea na Mungu kwa miaka 8 sasa. Tunasherehekea miaka 8. Miaka mingapi? 8 kwa jina la Yesu. Kanisa hili linawaalika mjunge nalo tarehe 16 mwezi wa 7 kuanzia saa 2 asubuhi katika uwanja wa Kisii Primary kwenye 8th anniversary na pia launch ya televisheni ya Embassy Network. Kutakuwa na uponyaji wa kiwango cha juu na pia lunch ya kusherekea. Nataka mbarikiwe sana. Runinga ya Embassy Network, runinga ya Kikristo nambari 1 katika kanda hili. Ni kituo cha habari njema kisicho na mipaka ya wakati, umbali au vizuizi vyovyote.
Ungana nasi kwa uponyaji, kutiwa huru na kuinuliwa kwa kiwango cha maarifa yako. Unakaribishwa kwa ibada kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi na kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi, na katika uponyaji, miujiza na kutiwa huru kila siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. If you want to know how to grow your faith, deal with demons, how to paralyze witches and build your spiritual life every day, only through Embassy Network Television, Channel 809 on Go TV and 495 on Star Times, and all free-to-air devices. Eduka yobonchoreria ya Kisi Mart Mega nigo togukoreria amangana maya igoro yebintu au tokonia. Asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde. Ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byabolere ngamona emeito yebirengo au chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers, chindagira boigo ntobuate buna emechere, amasia mandasi, amaguta yogo karanga, boigo ntobuate ebekari aito yokoroseria emegati. Ebikoroto nigotobuate bye chingencho au buna ebye skuru, cashews, chirabas, sport shoes, asabanchi bebinyugwa ntora abatiga magega, asengencho ntobuate nsemo ya wines and spirits, ase morego kie, chianga boigo ntobuate chia latest design, chia bana abasubati amo nabasacha. Ensemo yokogo kiabana ntobuate chi toys au chinyange nebinto binde. Asebalia mobwate chigali timo baisakoya amase asengencho nigo tobuate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byeigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya Kisi Kisumu mbarabare namagacho akwanza building. Kisi Mart Mega, the only money saver in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Mpancho murigererea nebiro bindengo kwaligania ase amayeye mensa yensa kiabono mambia elindengo manyenare yenyare ko bakago kolekana abono mambia ase enchera yo bwekerano ase chinsemo cha Facebook na bagotanyara gwetera Ndizi TV News chingero, chinsemo cha YouTube na bagotanyara gwetera Ndizi TV News, chinsemo cha website na bagotanyara gwetera www.ndizitv.or.ke. Eretaria ne Frida Kerubo ngwere nanda sege kege kengo manye nare na kwaliganire. Ritukore igoro omuteneneli bw'echisemi oyo manyikanite na Professor George Magoa niganyata kwabagabo ikirana ase eskuru y'abanyaruka ya Sironga elikonekigwa okoigora kwa ebirasi bya CBC ase chinsemecho omulikito Job Maangi natalirite ase chinsemecho na gotwaliganiria oroboti rokobwate asetaro yaye ime kaunti ya Nyamira. Omwaziri w'echisemi Professor Magoha
na igora ebirasi bya CBC na kubeka ligena lyoboroso ase ebirasi ebiya ase skuru ya secondary yekinyaroka ya Sironga. We have laid the foundation stone for the second phase of the classes that are here. The others that had been completed, we have commissioned. In the last, in this year, they admitted 815 girls for Form 1. This is precisely what the government of Uhuru Muigai Kenyatta has wanted. Narwa ogochika gochia sabalimu abanene mbamenta chibesa che school fees na goanchera abana bonsi ase sukuru. We have not increased fees. We shall not increase fees. What we have not done is to decrease fees, even though the term is going to be short. If you attempt to increase fees on your own, it is at your own risk. I think we must serve the people that we are supposed to serve with them. We know that this term is going to be short, and that's the reason why we are asking the teachers to spare all the children. Nateba eserekali nebegete ange goikerania omoroberio o CBC imeyense ya Kenya. In terms of preparedness for CBC classrooms, I am glad to say that there are many classrooms, especially in the central region, which are already at the gable stage. I want to warn the contractors who are doing the SECIP classrooms that I have noticed some kind of lackluster behavior. They started more than 2 months ago, and some of them have not even reached the lintel. Those classrooms shall be built, and they shall be built when we are still in government. Asiate bamba begete obolendi obonene linde kolenda amalemo ye chisukuru. In the process of titling, we have titled several thousands of titles. As you remember, we have about 10,000 high schools and 30,000 primary schools. I don't think the public should worry. I have said, it's just that I don't have the power. If I had the power, anybody who touches land belonging to a child, that land should be taken immediately and reverted to the child. Nigo akolera etaro yaye asense moye kerenyo ase aina na chitaito did cha maremo chisemi nachio ekebungo kirabege koleta ogonchereria asobugima kurua se skuru ya Sironga High School ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi. Mia mano sana omuriketo Job Maangi asogotwaliganiria oroboti oruya korinde togotigana nayo na gusuka mutu ase oroboti ronde nigongo komanyibuna ritukoligoro nigo aborokiwa banyate kwa bakoigora chiskuru ase ogochaka etamu yabo ya kabiri korinde imeyo muchiyo bosongo nigo goicherera na kwanyate kwa bakokaine kigwa ase ebituo bye Kigali nabo igo Kigali kobora ase banyate kwa bakonyora omuchando omonene asokoira na ase chiskuru chebo omuriketo Josephat Amisi natalete chinsemecho na gotwaliganiria oroboti rukubwate katikati bw'umuji obosongo onge bwe Kigali chikonyara kwa bachikosoa ase stage nabo igo chinyinge chikonyara kwa chikosoka kurwa ase stage kubatekana no goichora n'abantu bange babakori emeremo ase sekte yo basombi ngo banyara ko bagwesokia na goteba buna Kigali nigo cyanyale ko bachigokia kubwatikana no mubaro omonge bw'abana onyara ko bagwesokia ekero bono banyara ko bakwigura litukolia bolitangani ase etamu ende ngo ben nyakwara ingwa ngo na jirengani travelers sako osombi kwa lero go kuja lakini Kigali challenge to konyora challenge ba wadosi wetu bali goto Kigali ine challenge bane baikire bande wajire bagusafiri kirasi maleta ko kwa mheshimiwa ngo korana satu asali kumia lero to bino mogo asengenjo llega sigandele kona kusungura bani school pagana ndo shumikira kwa wangu chinero bande bagutwa bishikusu ngoma na kuorganiza mambo mbalimbali. Ndio kwa mexua yeni chikoli ya trafiki tulipata mya. Nonye nabo abaonchoreria aonigo banyara ko bakuru birengere byabo ngati banyarate ko bagoikirania okokania kwabo gokonie bitabu ko bwatekana no kuborua kwa enibo anene ase abaibori
Kwa majina naitwa Krista Melauo, ninaishi daraja 2 hapo nyuma ya daraja 2 secondary. Kwa siku ya leo yenyewe tulikuwa tuna target kama wazazi na wanafunzi wenye wanarudi shule wanunue hizi vitabu zetu na nini, lakini biashara bado iko chini. Kwa ajili bado wazazi wanalia, wanasema hata hawana transport ya kuwafikishia watoto shule. Secondly, kama saa hizi sisi watu wa chini tuko na problem sana. Juu unapata unakuja soko na kitu yako na hii ndio kitu unategemea, ununue unga, ununue salad, upeleke mtoto shule, na unapata hata ya kurudi kwa nyumba kama unga bila biashara wale watu wakakorele mbio pesa nzio andega nako kushika sikwa wala wanichukuru wana kwa usiku tawa para enda tena wale pesa abana bachiri chukuru. Naitwa Veronica Chie. Mimi ni mfanyabiashara hapa Kisii na tunafanya kazi hapa stage. Na hapa kwa stage tunategemea kama siku ya leo tunategemea wanafunzi wenye wanaenda shule, tunategemea wazazi wanunue hizi vitu. Na wazazi hawana pesa. Biashara imerudi chini. Na kama sisi wafanyikazi wa Kisii tunateseka kwa sababu hata sisi naye pia ni wazazi na tunakosa hata pesa ya kupeleka watoto shule. Nonya nabo abange nigo banyara ko baba wesokia na gucengera litukeli kubwatekana na obonjoreri bwabo banyara ko babogosoye enibo kubwatekana na abana bakurira na chisukuru banyara ko bakugura ebinto abikonyara ko bikonebwa. Siku ya leo tu ndio tumeuza kidogo kwa sababu watoto wako, lakini siku zingine hatuuzangi, kutengeneza hata mia inakuwa shida, tunapitia shida sana. Koteria Ndizi TV kurwe county ya Kisii retena ngoro kwa Josephat Amisi. Mwanchi murira gotigana nayo Josephat Amisi ni gongosi kamutu ase orobotirunde abasengo kumanyibona abamenyikorwa ase award ya Kisii Central ni gobesokia na korobekana kubwatikana na gutagania returning officer ase Erieta Mark Mango ase kubwatiranirwa no bocholi obonene bole bosio imeye bunge ya Nyaribari chache umulikito Mildred Mumanyi na twaliganiria orobotiro. Buna bogokiana koirari tukogochia selinde siasa nigo egendrete kubwata inse abarwanireria ne kiombe kyobochori ne chimbebe IEBC boigo bonsi nigo bagendrete kweroberia na kwearigania ekerokeria atigarete amatuko emerongevere na 5 na 2 oka county ya Kisii nero teratigwa magega. Ensemo y'abamenyi korwa award ya Kisii Central nigo bakora okorobekana goika ase kiombe kyobochori ne chimbebe IEBC imeyo mochobo songo asekeria bamukanire oyomo wa returning officer Erieta Mark Gikaro Manko. Mr. Mark Gikaro Manko Mbona alitolewa Nyaribari kwa sababu acha yeye mbali allow pigana kwa siasa. Acha ende mbali kwa siasa. Yes. Mark hata kiro kuruhusiwa simenta ruhusiwa Nyaribari chacha karetwa mtu aronga pia ruhusiwa kwa transfer aende na ngoti sio. Ati yego to janta ritura nyare kwa kachitura no goro kolonyo yo mukong korengana na barabo nigo Mark arusigwa asensemo ya Nyaribari masaba gocha asensemo ya Nyaribari chache engane yo ekororekana gotwara obotutukanu egento ndanyare go kwanera na aru Nyaribari ono birengere bibia ye bire ngokorra abwate keini yo gotakobera aro muntu UDA ate tego tema ba kituranga baba ngete bachukura murai chikura oyo murai ndatebore simbarati yingo reporteria egetaseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Mumanyi. Omochengo nigo obwatainse ase enchira y'abasubati ya Kisii chingaki omotelio yo mokorwa ase orogongo rwa Gusii oyo manyakanite buna makubamba roba alego chingera litkolia ye liyo koibura niganyara ko bakagusanga na basubati imeye county ya Kisii ase omoyego yo omulikito Sara Nyarangi Onchita no robotiuru. Kero monto na bwate tariki ine lituko aiboretwe eliago chengera kero mwaka asobogima bwaye.
Omoteli Robert Orangi umanyakanete mono buna makbamba nigachengera litiko lya koiborwa asenchera ya bene kigima abwa sasangana kubagokia abasibwa kurwechera ya basubati ya Kisii prison asa basubati abwo bagokia amanabo bisa abwa sebanyora matera maya amansu yabana muziki au abo baleganirwa na makbamba. Hai, asante sana. Leo tumekuja kujibamba. Nigo abasubati abo baumerana n'abateli bande abo batenga nakogokana barabwo asomo yogoyo gati yabo no moteli Speedix oyo bagokia mono nabo igo omoteli PUBG amo nabanda bange. Kisii Dancers Academy boigo mbatigire magega asibaorokia ebyegwa byabo. Chingaki chendagira ya mabaso gose lunch kera omusubati nigo aragera na koigota asabo igabo bisa nabageni bonsi barenge asoma yogoyo baragera na koigota asoma yogoyo gati yabali abaikirana mbagokera egekorekyo ase makbamba ainyora abasibwa bona kubairera endagera ya mabaso asabo igobana cha ekeki hotel makbamba yamono ase okuinyora abafungwa kinga kiekyo kono batari basani bange babuchi bainyora abafungwa lakini makubambo kore nasikia soko bainyora kore como te byongera sana nabantu bari tiabarorero ino no otro Kisii prison iga ekira roja bana mitoga una bana magora abari yako msultan ekega mone ngitorenki kya kunina ki abantu ambari kucha bainyura ngikiye lakini happy party de makubamba naorokia omgoko yakigima ase aba basubati abuo omoyo nakobaganiria amaya chinga kibagenderete koba ase chera omoelioye omobisa kurwa sensemeyo manyakanete buna kaka na kirabagani ngambi ya mono ase okubaletera na gusanga n'abasubati abo kurwa sechera ya Kisii prison. Mbaya tuambia ni rehabilitation time kidogo utakuwa sawa, utarudi nyumbani, tutaendelea kushiriki pamoja. Mungu awabariki sana, ninawapenda zaidi. Na hawa warembo ama wale ambao tunakaa na wao, vile ulikuwa umesema walipatikana tu kwa mkono mbaya wa sheria, lakini tunakaa na wao vizuri. I think hata nyinyi mmeshuhudia vile mmesema ya kwamba sisi hapa tunakaa tu kufanya what we call rehabilitation. Nomo wakomonene ase abasubati kurwa sechera nene ya Kisii women aida musungo banyariko bagusanga na kolia na kunywa wetera ase moteli makbamba banyariko bakamuchengera litole aliyo kuibura aiga ase prison y'abasubati aiga musungo kolipotsalia Ndizi TV eliataliane Sara Nyarangi ontita tokotigana nayo Sara Nyarangi ontita nigo togosuka mutu ase orobotironde abo asengo komanyibuna omokonyi bo morundi bwegari ya matatu ase kampuni ya Marlboro egokora obosombi korwa Kisii gochinyamira nigo arereire oboene ase atebiribuna nigo egari yabo yabeteye kegosagano nababwatani oyo kurigia ekirokyo bugavana ime county ya Nyamira uyo manyakanite buna Ben Momanyi nigo anyarire ko bakakoriki oroboti ase egetaseni ky'abanyanyimbo ase Nyamira sub county waigo nigo ababwatani gose omuliki boyo kurigia ekirugo kikyobo governor anyarire ko bakagukana engane yo asatete buna nigo bataranyara ko bagokora campaign ritukerio omokonyo y'ubwegari yo akoerera oroboti oro asinchira yo gwekirano.
Tangu Joffrey Mubanyi ndene conductor ya Mariboro. Igoro yanenge kitu saa 1:30 tukabangira kuri stage ya tokwenda kusungu. Nikali Barcelona mate komera naba muraba Ben Mubanyi. Customer agatutenenia nga sibate nine abamuraba Ben Mubanyi tukamubogoria. Ngonya goita balengo murebi ketororo murebi yo mungira getaka bori kurwera ali nenga kingi mukubori murebi yo ataruchi kende. Tutukana tukasuka kurwabo tukayara suka mutu tukabogori omugeni onde gitwa tenire kubogori omugeni onde iga bagacha bakatu block bakatubori ngimo guturamira kabagori yango barama bakateba mu gaturamira bagacha kuturwani montra bagaika kabori ngaki ishida kiyaba kera montra boyo aika bakamubwata bakaswa kumuita chindo akaminjuria gake garime no itwarenge nera next nera aka kuchindo akatamanje ngatalere chuma yegari lakini batu broget bado nalio montere boyo pika bota ngatanga nchina moto na tuito monto Ben Mubanyi ako akana kuwa tishida ende go oyuntu montere batima tingia tumigete kongaka serizo Bono bagatukanyirira para ngatosoke kurwira kururisa bume toche para ntuche tikosoka tugaite njire ngao tukaira na gocha police tukarike obi tukaripoti enda bagatutumozi na vitali tukane na vitali nachi tengarikirwa marioga unagura rinde nalete rubono maambira lakini wono nikitumia ni kama inside Umanche marire akorwa asoro batero ni wanaikire omwele bwa amaiya bono mambia kulende ngo sabato basakosikato basakanyagara Brighton makolingo ira nali no mugeni bwiri tukolia rero detariane Frida Kerubo Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Mangana na igure ngoyo Oino bure kisi Elieta liane Chris Mogere ubure Kuriginde chikura cy'ubugabana cy'umwaka oyoiga Yonko basaba abantu baminto mungakiri chikura kitariki kianda mutinyi batana batatu Ikiama kiane Jubilee kireso muungano Azimio la umoja. Economic Ringi Ministry of Public Works tuagajete schools of excellence kiri constituency ngakiyo. Chinyinge nchiarete buno nimaite tuagajete ya Mosengera Girls tukagache ya Monya Mache Secondary School leri school ngiye kubichi semia saba na baiti. Na kire constituency nja tuarete school of excellence tukagacha chinyagi chi hospital na chirocho kire constituency gatwara buno bonchari ninyori tumuchumbo orengo musike Charles Onyancha tukabwatira nere kwagacha Nyamagundo hospital in bonchari bubasi Nyamache level 4 hospital ngaki yubo igo ministry yani ya public works njaire chinguru cyo kwagacha kitaraje cyamaguru cye abantu bagutumya gutambuka kurwe Kenyoro uciye Kenyoro kya Ngumbu abana b'esukuru babasomeye Ngumbu bagutumya gutambuka uciye isukuru yabere across the river abantu bakurwe kanisa bunona kurwe Sonsaria batayite ko yandekerisia Nyabururu bagacandikire imyake menga abandi basiri ubugima bagatema gutambuka orocyoro tukabagakire footbridge ninyore tukagache yenderia na mahate bakekarukwa elieta lyo umwana oyikonyo osiri obugima bwaye ekerago tema gutambuka orochorwa igo ebine bintu twatemete gokora engakiyo yongo teba eninyegenete nga tutumie experience itwanyorete engakiyo nabo turakonye abantu baito ase binte bindi bikorereka nebike lakini bigo kuna abantu ubugima bwaba asenjire yamo gusenjire Oino bure kisi county
Noba isawe chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao. Enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogo koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tariko goita. Ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega ye nyanki, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge. Ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga cha uru complex yeyo toka imeyo mochobo songo asamange gose kubeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo